खुरमजरी ISTV की पाउमियंग ताबिरी बापुन मकपु तरामना ओक्सरी ngasi ki maru ba pauta nimit tarali chathagada manga suba sangai tourism festival ngasi hapta kangjepung da hokrai malem gi miyam lamda masal lam koiba lakning na bai khoi khudima na hona minasi haina chief minister na phongdokrai सरकार के मिहुट का जेसी ILPS के स्टूडेंट विंग वाली सानाबदी की ILP की अकन खोंगजंग हंदोक्रे अमसुंग तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफिस अमत लाइटबना पुलिस न केस सिंग सबमिट तब ngमद्री पुलिस स्टेशन द अवार्ड अपना पिक थल्ली पाउ संदोन पिजरी मणिपुर सरकार के टूरिज्म डिपार्टमेंट अतई डिपार्टमेंट सिंग खुसम नदुना निमित तरानी जथगदब मंगारक सुबा मणिपुर संगाई फेस्टिवल ngasiदगी हप्ता कांगजेपुंग द हौक्रै हौदोपगे थरमद चीफ मिनिस्टर अक्रम इबोबी हेल्थ मिनिस्टर फोंजाथांग टोनसिंग म्यांमार सिटीजन के चीफ मिनिस्टर उ होंगाई मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर टीएस लोकेश्वर पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी एम पृथ्वी राज NEC की मेंबर MP बेस बरुवा सिन रीजन के मिनिस्टर अनिसु सरुप याखी सिन रीजन के चीफ मिनिस्टर Uhong ngaina yumlona lebak ani asina sahi kaya nungsi janana lemenarakni Myanmar ge anoba democratic government asina hanadigi hena phagatna ba khona bada thawai yauri more amasung tamu ani ge lalol itik hena sakola pagal wena ngasidi seng jang tongan tongan polam humpogani toirom lalol itik taunare lebak ani ge nat ki kumai sing exchange tongwaduna lebak ani ge miyam ge marakta afaba mari thamba ngamgani lakadaba festival sing da su sarup yana ba sem sari haiki Chief Minister Okram Ibobina sangai festival bu malem gi fidada purakna ba khona bada aikoi khudimaki thaudang lei malem ge lam koiba singbu lamda masida lakhanna ba aikoi ge nat sana khona ba mausa gi fazaba sing uthokpa sangi santi leba minung sileba amadi afaba hospitality ama leina ba sing amasung tamgi praja section khudimakna mateng pangbiu tourism ge tangai fadaba infrastructure sing sahi ani ahumasida loisinna ba honari tourist destination khara priority da yangla semga sagali santi level lamdam ama oyallaga malem ge lak leba miyam singa lamdam asida laktringai da khalambo wakal adu aranbani mafam masi asoi angam kalimata thokte haiba pawdal adu phukina ba amadi world tourist map ta manipur yawan na ba khona minasi haike alai prithvi gi mafam kalimatni lakadoi tourist mayam singse koi manipur se yamna santi leba yamna minungsi leba yamna hospitality faba yamna peaceful loiba manipur ma ohenana ba masigi law and order se phanana ba government koina masigi koi government ki responsibility se na thaidana koi chatte haibi wana chade mayam puna ba manipur da leibi ba sing na masu tam da leiba koi praja section khudimangna koi praja singi parste koi ju kami praja singi hujik hingsa praja singi hujik violence bandre peace laitana sapat par la oi advance la oi praja singi santi pame haisi praja kunimangna koi leiba koi manipur gi praja section kunimangna thamlamani ngasigi auba numit ki oina lamdam masigi fajaraba natayim pam oiba choreograph amasu utke Joint Committee on Inner Line Permit System Manipur JCILPS na Manipur the Inner Line Permit System sana halu haina khongjang sangsinduna lakpagi manung sana JCILPS ke student wing na nimit nini gi mamangdagi hena akan khongjang sangsilamba adu ngasi sarkar ge mihu singa wari sanabadagi hongdokre ILP sana hanaba dabi dile palaitana tawhigani hairi Chakkiba tang traga mapande student wing lising makada mairu sing na sangsin kiba khongjang mari lenana police na desam ge office thugaramba amadi mairoi fajin kibada senaba police personnel sing action lagu da bani haiba dabi toguna ngasi desam office mamang da JCILPS student wing ge kambuna wakan from chataki wakan from atu da manipur da ILP sana halu mairu sing ge dabi pidrabadi sangai festival thugai gani yelawmu sing kannaba lo semu haiban sing ba wahai kaya play ka sing de ek wakan from chatri ngai charakta ILP ge matang da sem kiba all political party committee ki convener MLA RK Anand amadi MLA N Biren Laktuna student wing ki kambuga unadana wari sanaki nakal ani da yasinabagi khongthang ama lakpadi student wing sangsin ki bat akan ba khongthang sing sangai festival ki yenglaga control le hine student wing ki convener angamana promising the phongdoki mala makha taladuna ILP ki oiba democratic oiba khongjang di letna sangsin ke gani desam ki office ki akai atoi tholibo sing saka ki makadi ki semjil lagani desema tangtara fabada committee ki report pikatrabadi khongjang kaya sanction na basem sare haiki ida thugai ki ba pochai properties ma masima koi ge gamena
मसी यामना थोन थौदोम खंगे दो मसी तफम थोपा एकोय मसी कम्पेंसेशन पीरगनी हाइबगी एकोगे थाजबदु सो एकोय एकोय पिबिरे अदुना मसी मखा ताबा एकोगे स्टूडेंट विंग ना थमंबा एकोगे चथरगा लाको एकोगे डिमांड सिंग मरोइना एजुकेशन दु एकोय सस्पेंड तोबी वाफम दिन लाइटे यामना डेमोक्रेटिक ओइबा एकोगे डिमांड सी मरोइना फुल्ली मसी इंप्लीमेंट तौद्रि फावबा मरोइना विंटर सेशन मनुंग सिदा जो एकोय हाइरिबा बिल सि पुथोकांदा पास तौबगी फिरेब अमा गवर्नमेंट ना लौबिगनी हाइरबनिना मसिदा सुंसै सोद लौबिनबगी थाजबदु एकोगे हाइरिबा एकोगे ऑनरेबल एमएलए नि सि खुथांगदा स्टेट गवर्नमेंट दा थंबिना वाफम दुमा थमजखरे माइवे सिंह वाली सानरुरबा मतुंगदा आरके आनंदना पाउमी सिंह फोंदोखिबदा कमिटी के सबसाबा रिपोर्ट अमा असेंबली दा लानखचुना निंगतमीपम द बिल ओइना पास तौनबा स्टूडेंट विंग कांबुगा कुपना खनरे सिक्योरिटी ना खोंजंग संगसिनबा माइवे सिंह मतकदा चथखिबा थबक अदुगी मतंगदा ngarang चीफ मिनिस्टर ग उनदना वारी सानखरे हाइरे अखोइगा अंडरस्टैंडिंग अमा प्रोग्राम अदु म्यादु केकेलेगे दो कोई यंगजननी है ना कोई रेजोल्यूशन अमा लौग्रे अदगी हेंजनबा लेरमगदी ना हेंजनबा दुगी नि मरु ना कोई कन तौबसे अदुना लेरमगदी मदु कोई अखोइगी कमिटी ना ngaranggi अखोइगी मीटिंग ना कोई मदु यादी है ना कोई वाफम थंगरे मसे कोई द सामसिंग की कनासुनते कोई चाइना वाखनी कोई लाइसी गार्जियन में लाइनी गवर्नमेंट बिहार लाखनी and कोई कनो देसाम याउदना सात्र याउदना कोई केदोंगे सो कोई लेरिबा कोई मणिपुर शोकेस तविबा वर्ल्ड ngasi मणिपुर साइट सकताइबा कोई कनो से कोई मेगा फेस्टिवल है ताइ संगाई फेस्टिवल से देसाम याउदना मयाम सात्र के संसान याउदना मोई कोऑपरेशन याउदना माई पाकने से कोई लौदियादना मसिगी अंडरस्टैंडिंग सिमा कोई यानना बाहाइदना कोई सिगी असाइनमेंट्स लाक्सबने है ताइ एमएलए नोंथोंबम बिरेना स्टूडेंट विंगी मरम साबा दाबी सिंह चीफ मिनिस्टर दा खंगनदुना अथुबा मतम थबक ओंथोकनाबा होनगनी हाइके स्टेट की फेस्टिवल असोबमा दगी इंटरनेशनल पोलो लाई रे अदुना हाइर पोस्ट दा कोई एक्सक्यूज तोंगसी सोइनगी बा यौरम बसिंग दो कोई जे लाक्सरी सिने कोई स्पोर्ट उरे मदुगी सिदा लेरमिबा ऑफिस दा कई दा लेरमिबा सोइ बसिंग मयाम दुसो कोई आदा चीफ मिनिस्टर दा चलगा कोई कन्वे तौरगे अदुगा मदुगी मरम साबा मथिक साबा फोटो कोई इनिशिएट तौनबा तौगे ना हाइना कांदा मै इनाउसिनसु इसासिंगसिनसु स्टेट की लेवल दा जिक तौर चथरिबा पोलो टूर्नामेंट अदुगा तौरिबा संगाई फेस्टिवल के सी येंगा कांदा फरे अदुदी दा पॉजिटिव ओइना तौगिरकनी हाबि थाजबदु तौर कांदा यानर सेबगी स्टेज अमा खगनी खैना भारत सरकार ने लिसिंग मसामा पन मौद्रागनी पांदा तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट असि मणिपुर के अतै डिस्ट्रिक्ट सिंग यंगनबदा लारबा डिस्ट्रिक्ट नि हाना सखंग खराबसु मसी फावा सरकार असना मियंग संबिबा वाटपदिगी अवाटप कया लैरे सरकार के कोर्ट ऑफिस अमत लैतबना क्राइम कया गमदी लैनबा केस सिंग फाइल सिंग सबमिट तफम लैतबना साउना अवाबा मायुकनरी लोइना तमिलनाडु पुलिस स्टेशन असिदा अवाट अपाना पिकथली हिरमसिदा रिपोर्ट अमा सही खरगी ममांग तमिलनाडु कोर्ट के ऑफिस अमा ममिंगी ओइना लेरमबदु नोंगलै नुक्सितना हुमदोखिबदगी मफम मदुदा पोचै अमत लैत्रे नुमित खरगी ममांगदा चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट तमिलनाडु एनोक्तुनेश्वरीना लुचिंगबा टीम अमनसु मफम मदुदा येंबगा लोइना मरि लेनबसिंगदा चपचाबा थबक लौकननबा होनबा लैखरबनी लुरिबदी लॉ डिपार्टमेंटना तमिलनाडु नतना अतै डिस्ट्रिक्ट खरगिसु चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट अमदि अतै स्टाफ हाबलबसु मफम दुदा कोर्ट ऑफिस बिल्डिंग लैतबा सिनी सरकार के लुचिंगबा अमदि लॉयर सिंगना ट्राइबल इचिनाउ सिंगना कस्टमरी लॉ दा थाजदुना एस्टैब्लिश लॉ सिंग थवैदबना चाखुटपा वाटकनी हाइबा लैरबसु कोर्ट ऑफिस लैतबा असिना आइन की ज्ञान पिननबो होनबदा साउन अपनबसु ओइरी जेलेरोंग यूथ फ्रंट असम मणिपुर नागालैंड की जनरल सेक्रेटरी डेबिटना सही लिसांग सिटना तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफिस लैतबसिदा पेंदबा वफम सिंग फोंदोकी डिस्ट्रिक्ट अतोप डिस्ट्रिक्ट सिंग दे सेक्शन कोर्ट से लैख्रे तमिलनाडु दे होजिक फाव लैते दो गवर्नमेंट इनिशिएटिव लौबीदब्रा रंबा मोंग दा तौब्रा खंगद्रे ज्ञान ताद्रे प्रजादिको अथुबा मतमदा तमिलनाडु अदु हंगियो हाइबसे एकोगी अपील ने तमिलनाडु पुलिस स्टेशन की ओसी क्यांगसु एंटोनीना अंगांग अमदी अहल याउना मियोई क्यागी तमिलनाडु थोपा केसिंगदा कोर्ट फाइल सबमिट तौनिंगबसु कोर्ट ऑफिस लैतबना मरम ओइदुना कुदोंग चादब मायoknari मसिदा मरि लेनबो अथॉरिटीना अकन ममियंग चबिदुना ऑफिस बिल्डिंग अमा साबिदुना अवाबसि कोनबियो हाइकी पुलिस तसु केस यामना लौखटबा ओइना उबो यावी मसिगी मरुइबा मरमदि कोर्ट ऑफिस लैतबा असिनानि फोंदोकी केस रजिस्टर तौरे मी फारे अदु असिदा कोर्ट लैतबसिदा होय मी फारबसु मतम चाना पुथोक ngam dabni si jamna problem hoy bani
नाकलमरोमदा ओसीना मखाताना फोंदोकिबदा पुलिस स्टेशन असिदा गाड़ी लेते ऑफिस बिल्डिंग मतिक चादे बैरेक लेते लोनेना एसपी क्वार्टर की फेंसिंग खादे स्टाफ मसिंग यामना वाटली लेरिबा स्टाफ सिंग असिगी मनुंगदा ट्रांसफर तौननबा मरी लेनबसिंग ऑर्डर थोलुक्लबसु मैन पावर वाट नंबर मोइदना रिलीज तौदना लेबा यावरी हाकी हौजिक पुलिस स्टेशन असिदा ओसी ओरिबा असिसु एसआई ना इंचार्ज पूरी एसआई मरी लेगदबदा अमखक्ता लेरी एएसआई तरुक लेगदबदा अहुम हेड कांस्टेबल तरुक लेगदबदा अनि अमदि कांस्टेबल निफु लेगदबदा सुनगी कुलमदोई खक लेरी मसिना पुलिस स्टेशन असिदा चाउना अवाबा मायोखंगले हाबा वाफमसु ओसीना फोंदोकी आमदी अदुम लेये दुबो अखोय ओसी सु इंस्पेक्टर ओइना लेत्रे जम एसआई दा अदुम ओसी इंचार्ज पुरो लेबनी अदुगा स्टाफ स्ट्रेंग सिना एसआई मी मरी लेगदबदु अमा खक्ता लेये एएसआई तरुक लेगदबदु हजिक अहुम लेये हॉलदा तरुक लेगदबदु अनि खक्ता लेये सिबाइना मी 40 लेगदबदु मी 23 खक्ता लेये फंक्शन तबुसी जाम लुगु असि सही तरुक गुंबा ओइखरुपनि स अदुगा बिल्डिंग हेबसी आईओ सिंगी क्वार्टर गुंबसु लेत्रे जवान सिंगी बारेक अमा पोले फेंसिंग मोंग तादन लेने ISTV पाउगिदमक एन रंजन अमदी नावरेबम फिलिप्स तमेंगलों इंडो बर्मा सुगुनु रोड बस ओनर्स वेलफेयर यूनियन की लंबी दा परमिट याउदना पैसेंजर से लेवा गाड़ी सिंह असना मरम ओजना खना सैनबा अमदी हिदाना दुने एक्सीडेंट टोना थोकपा यावरे मरी लेनबा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अमदी पुलिस डिपार्टमेंट अतुबदा मियंग संगीद्रबदी यूनियन असना खोंदंग संगसिनबा सेम सारे हाइदे पाउगी मक्तना ब्रेक अमतंग लग्जरी इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन की नेशनल एग्जीक्यूटिव कमिटी की मीटिंग हयंगदगी नवेम्बर तांग कुनगमरी फाव इंफाल दा पांगथोकदोरी ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन यंबु ओजना पांगथोकदरबा मिफरमासी सरुक यागदरबा इंडिया के जर्नलिस्ट अमदी बांग्लादेश के जर्नलिस्ट सिंगसी इंफाल एयरपोर्ट ओखरे इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन के प्रेसिडेंट एसएन सिन्हा अमदी सेक्रेटरी जनरल डी अमरयावना लाकेबा कांबु अजु अमजुगे प्रेसिडेंट वांगखेमसा स्यामजाने लुसिंगबा जर्नलिस्ट कांबु अमना ओके पांगथोकदरबा मिफरमासी के माटांगदा अमजुगे प्रेसिडेंट डब्ल्यू स्यामजाइना लादिबा जर्नलिस्ट टीम मसना मणिपुर के बॉर्डर मोरे लौटाक यावना इमा कैटल स्टेटस के टूरिस्ट स्पॉट सिंग अमदी संगाई फेस्टिवल दा सरुक यागनी लोइना पामु सिंगे वेलफेयर के दमक मरु ओना खनगनी हाइके हदक की मणिपुर की हदक की सेशन असिगी अखोय एजेंडा दा ख्वादी हेन मणिपुर अखोय फोकस तौदोरिबसे अखोय की लमदम की पौमी सिंग असिदा अखोय की मागी कुसुमन याम पिंग फंगबा अदुगी अखोय सुप्रीम कोर्ट ना अखोय पास तौखरबा रूलिंग पीखरबा अखोय की मचिथिया वाइस बोर्ड की मतंग दा अखोय की मतम जे अखोय लमदम लेबा लोकल मीडिया सिंग की केबल नेटवर्किंग सिंग बतो अखोय पौमी हाइबदी अमजुगी मखाद लेबा अखोय बोर्ड फाइजर सिंग असे मसी अखोय कुसुमन सिंग असे वाइस बोर्ड की से सब चाना पीरब दम अदुगी दम ता अखोय की अखोय एजेंडा और थोकसगनी रोलर तकपदगी मियोय अमा सिरे थादोक असिंग असि अयपुंग मापन मखालुम ताबदा लंपेल पुलिस स्टेशन की मनुंग सनबा क्वाकैटल मयाई कोइबी टर्निंग द थोकिबने लेकिद्रबा मियोय अदिगे मामिंग हेमंत शर्मा कवि सयंखै मंगारुम सुरे खोंगमन जोन 2 दगिनी रोलर अदुगी मापु हिजम पकासना कवि थोंगजु दगिनी थादोक थोफम दगी फंगबा पावगे मतुंग इना रोलर अदबासी खोंग दगी सिंगाकम कुचु कबो मियोय अमना थोरपने लेकिद्रबा हेमंत रोलर अदुदा तोंगदुना लाकपने मयाई कोइबी टर्निंग लेरकपदा नांथादुना तारकपदगी मखोंग तकना सोपदगी हॉस्पिटल दा पुकटपदा लेकिदबनी हाइरे बीजेपी युवा मोर्चा मोबाइल की खुथांगदा बीजेपी दा मिंगसंदगी खुदोंसाबा मियामदा खंगनबगी थरम अमंगसी इंफाल दा होगदोखरे बीजेपी युवा मोर्चा मणिपुर प्रदेश के प्रेसिडेंट ओना मालिसना इंडिया की ओना फोन नंबर 1800266220 दा मिस कॉल पीरबा मतुंग दा इराई लाइना बीजेपी दा मिंगसनबा यारे हाइबसी खंगनबा ngasi के थरमसी पांगथोकपने ngasi क्वारमंग कैथल के समूह मखोंग थांगाल कैथल खुराई लमलोंग कैथल अमदि क्वा कैथल न सिंगबा मफम सिंग दा पांगथोकी SMS दा बगी आई पर्टिकुलर सिंस ये मतलब के SMS लाखुदा टेलीफोन नंबर अमा लाकनी 092492424 हाइबा नंबर दा SMS थार मतंगदी आयाक से बीजेपी मेंबर्स मेरे हाइबसे मसिना कम रिसर्च फोरम मणिपुर रिफॉर्म्स की निपाल सुबह मपो कुमन थरब ngasi मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकरे थरमदुदा मणिपुर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर एनजी बिजॉय उखुल की एडीसी मेंबर फिल्सन वाई लुंगहर अमसुंग रिफॉर्म्स के प्रेसिडेंट नारोबम इंद्रमणि नामरु बमियो सिंगवन सरुक याखी फिल्सन हाइकिबदा तांकुल अमदि मैतै अनि के मसिलमना ओबेगे मरी असिता नबा यारोइदबा मरिनी छना कोनुंगी थबक हेंगलबा मतमदा मणिपुर गे नुंगसी सानबा पुरपा ngमगनी नारोबम इंद्रमणि ना पुवारी गे लिखुल पुन्ना खमिनरबदी मणिपुर
खुनाई कानब कया पुरप ngमगनी हाइबो वाखलवंदा रिफॉर्म असे लिंखतखिबनि हाइके एमएलए बेजोइना येलोमी खुदिमक ट्राइबल ngakतनि लमदम असिगि पुवारी नाइनब मतमदा अखोइ स्टिल एनाउनि हाइबसि खंगलबा वाफमनि हरफम सब मानरगा तोंगान तोंगाना लैनबा मरम सादे येलोमी सिंगना फुरुप पुंबगी पुवारी थिजलबदि फुरुप अमगा निंदोल पोमनरिबा असि कोहनबा ngमगनी हाइके 1872 dagi aur is a tribal system tribal list is Hindu is a tribal Hindu tribal now Rajasthan I mean Hindu dharma ka tribal is tribal Hindu bari le dharma is like how they are anything tribal is possibly by birth Hindu is like good dharma Sangai Festival ka mari lenana Adventure and Ecotourism package ke saruka mo ina nimit taluk ni gi Mount Iso amadi Zugo Valley gi Adventure Tourism Director Syam Lal Puniana ngasi MMTA gi office te gi lamthakre Director Syam Lal Puniana Satkadaba concert asina mafam aduda laiba tourism gi masak sing ningtina khangnaba khona batanatana concert asida sarup yariba sing Manipur gi miyam da amukka na mafam adu gi fazaba khanganaba khona gadabani haike God bless you with all the good ideas, positive energy for like betterment of our society as well as state. So I wish you all the luck to enthusiasts as well as organizers. All the best. Nasidagi hauriba sangai festival ga mari lenana hayang wangkai thanga pata pangtokadoriba hiyang tanaba asi matang lakpa sahidege sangai festival ge calendar tholomda haptuna hena masaktona pangtona ba mailena basing hona biyo haina sana kolung sengwa sagalup ki maikadegi appeal tawrakni ngasi sana kolung sengwa sagalup ke secretary Pukri Hongba Arabana thanga pata pangtokba pamising unabada hiyang tanaba ge tholom asi ngarang khakta khanglapna maram oiduna khudongsa daba kaya mayoknari haike Yang hilang seperti honorable siamna, mereka lemat department dapat tamsana, masih sangkut pidana sakit pidana, masih hena pasak topa lebab, tum miamgi, atau pelamgi, miam pam ibadah hena, sona huna bat dam jiki masak naiba, yang kumeja, si oi boleh habaje, sak tak sebab, matu ngaman bina ba, sangkut lupa masih power dah hadir, matu thaujan tu bina biwayna, sangkut kumai Nasidagi hauriba sangai tourism festival asi ISTV network na channel anida live telecast tawduna miyam da uhangani hana set-top box panduna yengba phangdiba ISTV sangai channel amadi ISTV music channel ani asida sangai tourism festival amadi Manipur polo international ge sanaba punamak uhangani set-top box pandaba analog signal da yengniba miyam gisu khanduna hariba channel ani asi uhangadori amuka hana break amatang logzari IMPHAL fawba Railway line sembagi tabakta consultant oriba thongzu namara pomlekai da leiba Dr. Chinguzam Dorendro gi yumda ngasi ayupung mari makhalum taba matam da sakhang da basing na bom dangsinna pokai hankrai thodok adu da asok apan amata yaukide bom pokai hanma thodok adu bu yaning da ba phongdok tuna thongzu borai makhong da miyana wakami fam chathaki bom dangsin ma yaning de Dr. Dorendro gi maral karino haiban simba wahi kaya play casting de ek mara paibi ge lusing bi inaw masana miyam leiba mafam da bom pokai hanbe ge thong amukana chathavi gano Dorendro lamdam masik sako tharangi damakta thabak taliba misakne haike mi kung atariba papam sida bom na janna aki akang thon baji ai koi chamlaba baja sing ai koi papjate basida so pathon biganu matung da su asigumba sithon bidana bagi damakta ibu pawai besin dai koi atamnana khurundura haijani All Manipur Physiotherapy Association Italy Suba Annual Observation Degamari Lenana Mongsanga de Labor All Manipur Mentally Handicapped Persons and Welfare Organization da Asa Atakaya Pibagalwena Mentally Retarded Werebusing Interaction Program Amasu Pangtokrai Nasiki Taramadu the All Manipur Mentally Handicapped Persons and Welfare Organization Gisiar Person RK Padma Mini Secretary Y Ibesawi Amadi All Manipur Physiotherapy Association President Dr. Orita Dibinamaru Abamio Singh Wanasaru Yaki Secretary Y Ibesawi State Commission for Women's Labigumna Disabled Sing Over Commission Amalahaningi Indira Gandhi Disabled Benefit Scheme Sing Pamangamdri Masi Punamaxi Disabled Commissioner Ama Social Welfare Department Habliva Asi Matik Sabi Staff Lahanduna Matau Nitina Taurabadi Kanagani Sadasigi Over Disabled Policy Amasu Sema Matam Ore Haike Sing Commission State Advisory Board Shinasanga Karamale Upon disability right commission Kanara Simbi Gogi Ayuhaju disability commission ko istana ningi disability right court dinga ningi state issue
state policy system long term plan Tribal Youth Club ki sahi yang kai mapung pharok pagi Golden Jubilee tharam ngasi New Second the Labor Tribal Market Complex ta pangthokrai tharam adu da IFCD Minister ngamtang haukip MLT manga wifi amasung tongan ba tribal kanuk kilusing ba singa saruk yaki tharam saruk amo oina tongan ba nat ki eba jagoi isai kaya su utki Manipur University da nauna sanglapa Mairu Singh sakang bagi tharam amang ngasi Manipur University ki campus ta pangthokrai Manipur University Student Union Sindana Pangtokiba Tharam Aduda MU ke Register L. Lokendro School of Social Science ke Dean E. Bijoy Kumar Musugi President Sarang Tem David Namaru Bamiyo Singh Ona Saruk Yaki Wangang Kiva Singh na Fongdong na Kibada Musu Rating Aida Mahiru Singh na Hiram Kaya da Kudongsa Daba Tengaduna Laki Hauzik Nauna Amuk Lere Musugi Taupubu Singh na Matamgi Maru Oba Kangna Amasung Akang Ai Singh Tana Duna Tabak Tauduna Mahiru Singh na Tamliba Thazaba Mangaloi Dabani Haiki Ziribam ki Mahiroi Lup Singh MSU District Committee Ziribam Desam Local Council MSS Special Branch KSL Ziribam Branch na Nabema Kungamanga ki Ahing Nongai de National Highway da Total Blockade Kokrai Mahiroi Lup Singh Singh na ngasi Pamu Singh da Haiki Subdivision asigi award po waza sa manifu nipan launa na ba notification toki September mapan da haido ki po waza labugi selection da waza sa ma Kungamanga khanki Makoi ki manung da waza tariti sasin na basia sang oram ki maram ajana hozik waza kuntra ki ahang bapam lairi kala waza sing hozik faba posting thana bagi thabak lokotri maram ajana khongjang asi junction na ba firep lawbani hairi Lokta ki lupa ko ke age watok CBI da thigal halu haiduna student league Manipur na prime minister ta takshil aduna sankhilagli ba khongjang hena kansinduna ngasi morang kunok da Mairu Singh Lokta Development Authority ke chairman amadi ke pro infra workers private limited ki mitam saduna mai thakre Mairu Singh na pulaba matung da khongsat amagalone na mitam Singh adu thanga kendagi MLA gi thongal da mai thakibane District Police Commando Bishnupur amasung 32 Suba Bihar Zemin ki apun makangbu amana UNLF ki miyoi ama fare Police Department ki PRO na pirak patrol amagi matung ina faro miyoi adige maming thoksom nimai sahi nipu apokpa laikedrabe irabot kamong mastam lekai digini mahana phongdolopo digi atopa miyoi amasumayum digi fare farba miyoi aduna thoksom mani babu sayya khega nipan apokpa yaima kamong mastam lekai digini hairi Wangbal Lambui Tongdigi Bijarani Hapada Senaba Mioi Numit Mangani ki Judicial Remand Piduna Zela Thajan Krai Security ki Pibam Yang Laga Ngosi Suresh Kumar Thawal CGM da Putopogi Mahuta Oripo Sara Quarter Oina Putokrai CGM Thawal ki APPS Maipangna Hozik Fabagi Oina Mari Lenaba Ai Ona Mahaki Matakta Thangalakpa Report ki Matumina Numit Taraga Mangani Judicial Remand Pi Kibani Police na Atuba Matamda Sar Seat Pikalak Labadi Asumba Bisa Tobang Ngambani Haiki Matunda Anova development nama daibana 376 kakta hana leramba adugi matakda 376 subsection 2 clause F ki charge ma asomdo onklei 376 ki quantum of punishment 7 years or which may extend to life and fine haina leven sigi matakda zina 10 years for a magi life sentence ki term se may extend up to life Bijarani Hapada Senaba Suresh Kumar CGM Thawal Kota Putorakani Haibadigi Bijarani na Tamlamba Sawyama Higher Secondary School Game Highway Siningasi Ayuk Court Mamang da Thomjilaki Dungda Chara Kota Putokare Tabadigi Thawal CGM Court ki Mamang District Hospital Manak Tawakani from Sataki Mihar Fasi Tau Nupi Obising Sanapur Kum Kangano Haiba Pleka Sing Sizinaki Hauzik Sanabagi Pau Lovisi Nasiki Sanabagi Pauda Manipur Sangai Festival ga Mari Lenana Manipur Horse Riding and Polo Association National IMPHAL gi Mapal Kangjebungda Hayeng digi Pangtoko dari Manipur Suba Manipur Polo International Sarup Yagadba Mongolia England Thailand gi Polo team ngasi IMPHAL Airport Manipur Horse Riding and Polo Association gi mihu singa talam no okre Nipa Suba Manipur Polo International Siga Mari Lenana Association Siga Secretary Lieutenant Colonel Ranjit na Hande ki Pangtoko dari Polo Tournament Sida Mapaleba ki Masak Nadaba Polo team taret jauna India gi team ani na Sanaga dari Nungwa Messing Manipur ke Pazam Miyam na Miyang Tabiu Haike Rangna team America ki team lakre adegi France ki team lakre adega South Africa ki team su lakre adegi ngasi na huju Mongolia ki team laisini Thailand ga Poland ga team lakre hayeng na England ki team khak lakre koi si 8 Manipur Polo International ki ne aduna yam chawo tournament ni
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯐ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯃꯦꯠꯆꯅꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ Hayang ahobo nimita si Minister Okram Ibobi Hill Arrest Committee ke Chairman Dr. Saltulian Amo Lok Sabha ke Parliament Member Dr. T.S. Maina Parliamentary Secretary M. Prithviraj MLA Olanjoni MLA N. Biren England degi Special Invitees Mr. Susan Elsa SBI Guwahati Network 2 ke General Manager Palna Lal Dasna Tharmapu Singh Oigani Korea ke Jeju da chathariba AIBA Women's World Boxing Championship te India ke mahus sinduna saruk yaribi sagnaribi boxer Samjit Sabam Surjabalana keji yankai ke Nepal ni kalupta quarter final da ngasi Indonesia gi Aljijiani Suborobo machiba piram duna semi final sangkre ngarang mahan free quarter final da Mongolia gi Bolotur Timor Kyongbo machiba pidana quarter final sangna kebani laliba tangkun go humdoi da Thailand ge boxer Raksar Chutamatka semi final da tengaragani championship achida mahan soidana medal amadi lawrgani India ge mahus sinduna saruk yaribi Surjabalana gold medal lawang ngamgani haina Manipur miyam na thajaba thamli Samjit Sabam Surjabala asi IMPHAL East ki manu sanba wangkai ayangpali road ki program mamlektegi Samjit Sabam Rajan Amadi Thoibi Devi ki masanupini District Nepal saruk yaduna ngasidegi Kumalampak Sports Complex ke main stadium da state level North-East sports competition hokrai hawdopage thamda Manipur Sarkar ke consultant to the government of Manipur ke Dr. R.K. Nimai Youth Affairs and Sports ke director N. Ashok Kumar Tharmapu Singh Oiki Rajiv Gandhi Khel Avian scheme ke makada nimit humni pangthokadaba competition asi saruk yaraba district Nepal ke team singa chat khiba mass pass ki salami chief guest oikiba R.K. Nimai na okay Competition asi the athletic, archery, badminton, boxing, judo, taekwondo, weightlifting, wushu amadi karate gi masana da atoi hentanagani ngasi pangtho ki nupa masa amadi nupi masa gi 100 meter race ta IMPHAL East ki S Somorjit amadi district asigi S Robitana hanba takre 400 meter gi nupa masa amadi nupi masa gi pangtho ki bada IMPHAL East ki N Konungzau amadi Thawbal gi S Sunibalan hanba takre 3000 meter race ki nupa masa amadi nupi masa gi pangtho ki bada IMPHAL East ki KS Romazit IMPHAL West ki S Premilana ahan batakre discuss throw gi nupa masa amadi nupi masa gi pangtho ki bada IMPHAL West ki M Sant amadi Thawbal district ki M Aruna Datina ahan batakre Manipur Nagaland sector CRPF na sindana Langzing asoba football ground team ta tarung saruk yadun sa thariba mangarak suba Said Manoranjan Singh Memorial CRPF football tournament king asasana ki ba ahan ba mesta LFC Langzing na KMTYC Kontau Zambu goal ani amada maiti ba pikre LFC Langzing ki mai papi goal ani adu gomang tautang amadi KZ Kibzen na ahan ba hap ki kunga manga suba amadi kontragani 5 minute sanki KMTYC Kontau Zambu amata ngare ba goal adu Benjamin Goldman ani suba hap ki yakai matu suba minute san kibani mes asida KMTYC Kontau Zamgi Ever Panmai amadi LFC Langzing ki golmang tautang refina yellow card book tauki ani suba mes ki sana kibada AYDC asan mingai na WSC Langzing asabobo gol ahum sinoda makiba pikre AIDC asan mingai ki goal sing adu L Robert na ahan bahaf ki kuntam do suba minute amadi ani suba hap ki akagani to suba minute goal ani sanki atoba goal aduna bonan ani suba hap ki humpuga to suba minute sanki bani hayang ahan ba mesta YWC amadi M DF di aniga sanaragani ani suba mesta T BSFA tabung kok amadi Real Sagor banga sanagani All Manipur Football Association na sinana Kumalampak ki artificial top ground district mangana saruk yaduna sa thariba kungatruk saba junior boys inter district football tournament king asa sana ki ba hanba mesta IMPHAL district football association na DSA kaksing bo goal ani sinoda maiti ba pikrai IMPHAL district football association ki goal ani adu MD Ayarudin na hanba hap ki contractor suba amadi yankai ga mapan su minute san ki bani mesa sida DSA kaksing gi aruhulda refina yellow card book tauki ani suba mes ki
sanakibada Imphal West District Football Association DFA Thaubalbu goal mapal sinwada sauna maitiba pikrai Imphal West District Football Association goal sing adu SIs Netrajina goal mari and Rosan amadi TIs kisana goal ani sanki atopa goal adu na L Benjamin sanki bani mesasida DFA Thaubalgi nanau amadi Imphal West ki ke dinku da refina yellow card book tauki mata ilo All Jiribam Sports Association Sinduna Jiribam Government Higher Secondary School ki playground Timmangan Sarup Yadana Satariba Tarilak Suba Morangtem Brajasan Memorial Football Tournament ke Sanakiba Mesta Betan Sporting Club na Kapa Kalbu goal Amasno the Mighty Pikre Hayeng FC Amadi PYC ga Sanagani All Jiribam Sports Association Sinduna Jiribam gi Kalimai Mantapta Kangkut Mapan Sarup Yadun Satariba Fast Konjembam Nena Singh Memorial Lemerol Kang Tournament nga Sanakiba Mesta SAYC so ating bina LEC Babu Parabo Pandel Ahum Amada Mighty Pikre Hayeng MITL Jiribam Amadi MNC Ningtembam ga Sanagani Ngasi nomagi oiba ay ngasagi pau pizari ICA Alampel Party ki pangmo pauge matung ina ngasi ka khwade ki sag bagi sang asi Celsius degree kunganipan dasmik ahum khwade ki ingba degree Celsius nipan dasmik manga nungsita yabu sing mani ki sang ayuk te sada maripuga mari nungte dana sada yangkai nong subge sang nil oike loshilapa maru ba pau amukana Nimitarani Chatagada ba mga suba sangay tourism festival nga si hapta kangjepung da hokray malem gi miyam nalam da masalam koiba lading na ba khudi man hona ministry haina chief minister na phongdokray Sarkar ki mihut ka JC ILPS ki student wing wali sanabadi ki ILP ki akan makongjang handokray amasung Tamelong District Court Office amata laijabana police na case sing submit tawangamdri police station da awat apana big thali ngasigidi ISTV na pijaba paw matang asida loijare miyang tabili bapuna mapu amukahana khurumjari